bagino mangko thirok manna bara nogo tongai kolomka khajan takuti bukuk song norong nai tongo ST Pra channel te ang norobai tongo S Deborma tini kok sajana inke haise sini bukuk susilari no tui nor jotono sini bai na bono bo khoroksa kok borok kok tuma thumnai fiaba bo Agartala tongo tini hor thanayo bo bini nogo kubun khoroksa takhubai rap khajina bagai panji jakha bo bufuro aino hene kaka koko ngai bo boro koima bai tam khakya bo to saimaliya fiaba bo aichu gono bo khaka ora tabuk sajana inke haisi bukuk susila bintam saya to sudu bukuk susila simia tini kebang ma tiprasa tiprajeng Agartala tongnai bo samani mote khe kobma bar tumi poronai tongo fiaba sunugui tongo sal poti sal din poti din kebo ba suicide ngi thiyo kebo ba bithisai kebo ba tamo tamo ngi thiyo obono tabu bukuk susila ni kok ni mote ke mungsasak ngi ni baro thiyo haisi obo bukuk susila ni kok ni mote fiaba ST Pra channel obono tabu sungo সারা ত্রিপুরাও গোबां Agartala tongai theinai eba porne eba rap khajana rok teinai buku justice manai jata obotabuk সারা ত্রিপুরানি lokorok nai tongo sungui tongo bukuk susila botabi khaikya botabuk support nayo bono sab support khai nor comment khai di nor nai toni ST Pra channel nadi chini bukuk susila tamni kok saka kisa sini video klibo naineti ki acharji ke bo pelai ke disturb khaikha ano roki acharji horogo basawoi duar fiok duar sakana nai ang thui tongman jorawa disturb khaikha tarpore duar fiokai gobangma somoi pore duar fiokai wano jaman mani bini sakmu sungtui khainani omahai rok bo chai to kha ang kap kha yakung yak rom kha tofano bo ano yakar liya sopre sotang jeman mani satok pitok khai yakar dikha olokhe ang omo time hingake duita 30 rogo ungano gair pore omahai ke mangno 3টা 3:30 bajikha bo ano sopre sotang khaimang olokhe ang bufuro fungaina ni ne 4টা bajikha kana basawai kharka ani mariro dakti no borok basaya sakang raka bai olokhe nihinoi sai kabuka tokonte roki acharji basaya ko borok no sai kabuka borokhe ano horotam saya nei sau hoito horo ang borok no jotono nihin kai chiri khanga ke borok nok khungsani bahan borok joto risom hai khigrok thamja borok ano mungsasik pan khai buthar kamu ang sana naiman hingga haise tiprasarok Agartala o porinen bagai eba samungni bagai kebangma chin tipra jorok bekar bara tongnani phayo nge omhai klaiei bara tongnani phaiei okai kai romphrenani sompre janani nayo ke ba romphre jago kebangma jeng nogrogo kuthui manu khachijak manu sak saisung rok thuika hanai proof koroi hanjago omhai keina thuibe khena hanai ang kha khayo onga omhai rok ta ongthung ang jotono no loginayo sabo ano support khainai ang ta khono FIR khainani amti rok logi rok eba jora rok maya pa ani brain belai khino kam hanani tongflaja brain kam khayangi tongkha tini bai nokha sal nei ungkha ang belai khaino bukha weak ungja durbol ungja belai khin kha khama sincha hai hingangke o Agartala doliwo chini tiprasarok tongoi samung khainai rok porinai rok bahai ungnai omon bagino mangko thirok manna bara nogo tongai sabo logirenai ang logi sano bono tabuk tam khainani nang wansuk bai dikisa tekaise mangpili belai kotor wan ma sincha khwai koilanpurni bukukjuk okarajuk bini jagani hatrana bagai phaimani fia bara kok samani
atumsa kogya lamia phai bono bu phaiya arabote kaisa gotna bintam saya tong tini ST Pra channel obo omotui rokno rutugui sao omotui rokno rutugui ne reaction khayo phiab omo hairok ni justice manabagui tibra saroni thani bomhai phantonga nang amnorok saimano khajal dakte nok support khaidi ST Pra channel no naine di obu khujini mangpili bobo tamni saka Haiman mana? Jadi haiman ni puru cara puru ka bokro gori ka yak gori ka pekmoi ka. Sai si mani dia mu yak. O borong ni si sini nang. O borong mu khangkan ni chirang. Ni kawa mong su ya puru ya ka ba borong ka. Mu khangkan tu ka chiri ka. Nong ni je ari jaga le chau. Jadi mang ta teke beri kota rasong ta kakak song yo. Oni patah ni tong kong sondo, bote nong ni jangan ni kanda do bopo tong. Berai. Ingkau bonanda cini borok de boman kalai na boni. Apo kong kolor rono tam ni ya haji punan nakan. Ya pun tanah tanggil bopo nak kalai no. Apo dah ta. Ang tam le bujak teman borok ber. Ang tong kulo. Kimap keri sama keri ko jangan bebatai jaga pacar semua. Apa baca cara tu saya cuma ya jengno kanan ni baca foto pelayu ni peruang. No kanan ni je ni hari ni jangan berubah. Apa orang tu lah naik tu jengno barang kita. hambai norok sini ST Pra channel le kurung tomoni bagai beskango tebo oma hai mangpili kaham phai tongo norok support khake nuknai tei norok ST Pra channel no subscribe khajen tapok di like share khajen tapok di support khajen tapok di oma hai next mangpili katang nungnani bagai